Halo sahabat Budi Asi, kembali lagi di channel YouTube Dr. Budi Asi. Di video kali ini kita akan membahas tips membeli obat batuk buat anak ya. Jadi setiap batuk itu berbeda-beda tipenya ya. Jika anak batuk berdahak, kita bisa pilih obat batuk yang mengandung mukolitik atau ekspektoran. Jika batuknya kering seperti pada common cold, flu biasa atau radang tenggorokan, sebetulnya penyakit virus seperti common cold atau faringitis akut. Batuk akan membaik sendiri. Namun jika batuk disebabkan oleh asma atau batuk alergi, maka diperlukan pemberian obat inhalasi untuk meredakan keluhannya. Pilihan obat batuk di apotek Budi Asi cukup lengkap tergantung kondisi batuknya. Jika batuk disertai pilek, bisa dipilih obat yang mengandung mukolitik, pengecer dahak, dan mengandung dekongestan untuk mengurangi hidung tersumbat dan antihistamin. Sebagai anti alergi, contoh obatnya Alerin sirup. Jika batuk disertai pilek dan demam, bisa dipilih obat batuk pileknya dengan campuran paracetamol. Contohnya Paratusin sirup. Ada juga obat batuk saja yang berisi campuran mukolitik, pengencer dahak, dan antihistamin, anti alergi. Misalnya Oxalate sirup, Sanazol sirup, Sanadil ekspektoran. Untuk batuk asma yang ditandai suara mengik atau bunyi ngik-ngik saat bernafas atau frekuensi nafas meningkat. Biasanya selain butuh nebulasi atau bahasa awamnya itu untuk diuap, juga diberikan obat bronchodilator atau pelonggar saluran nafas dan mukolitik. Sebagai contoh, Lasal ekspektoran sirup. Untuk batuk pada anak, umumnya cenderung memancing muntah karena lendir lengket di tenggorokan, belum bisa dibuang atau ditelan karena refleks menelan pada anak belum cukup baik. Silakan diulang pemberian obat batuk pada anak ketika anak memuntahkan lebih dari 5 menit. Batuk alergi umumnya sangat dipengaruhi kondisi badan yang lelah, cuaca dingin, dan debu alergi. Usahakan istirahat yang cukup dengan tidur 8 jam sehari, hindari paparan cuaca dingin malam hari, pindah posisi kasur jika terpapar langsung oleh angin AC, dan berjemur di pagi hari. Nah, secara umum jika anak batuk, sebagai orang tua harus memberikan support dulu ya. Yang pertama, memastikan anaknya cukup cairan. Yang kedua, menghindari pencetusnya. Dan yang terakhir, bisa memberikan madu pada anak di atas usia 1 tahun. Sekian tips singkat untuk memilih obat batuk. Support terus channel YouTube Dr. Budi Asi dengan cara like, komen, dan subscribe. Jangan lupa nyalakan loncengnya ya. Sampai jumpa di video selanjutnya.